Выль арен, эшъёс! Таӵе вазиськемелы эн пайме, малы ке шуоно вашкалаослэн малпамзыя ӵапак южтолэзе кутске Выль ар. Умоесь зэм но со юнме ӧвӧл дыр, малы ке шуоно музъем кылэмысь сайка. Будосъёслы, выль будосъёслы улон сётэ. Гырон-кизён ужъёс кутско, озьыен кысык вакыт вуэ, эшъёс. Гуртоослэн сюлмаськонъёссы но шумпотонъёссы сярысь вераськомы туннэ та пумиськонамы. Но рос-прос вераськонмы мед кисьтӥськоз шуыса, нырысь ик тулыслы тупась кырӟан. Сяська садэ выллем туннэ гудӟаз ӟольгыри писюлэм. Сяська мынам яратонэ, нош сяськаос пумтэм, йылтэм. Уг вошъяськы ни синмес, котыр ческыт ымдуръёсы. Куддэс быръё меда, куддэс, сяськаос? Сяськаосы. Тани кыныр тылэ кечин сыӵе ӝужыт мусо шока. Нош италмас таиз мискинь котькуд вамышлэсь кышка. Уг вошъяськы ни синмес, котыр ческыт ымдуръёсы. Куддэс быръё меда, куддэс, сяськаос? Сяськаосы. Нош отӥяз лымыгырлы возьдаськыса выллем сылэ. Мынам тудӟем мылкыдэлы таӵеосыз но туж кулэ. Уг вошъяськы ни синмес, котыр ческыт ымдуръёсы. Куддэс быръё меда, куддэс, сяськаос? Сяськаосы. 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 Котькуд гурт тунсыко аслаз историеныз, эшшо ке со кыӵе ке легендаен герӟаськемын ке. Тани басьтом Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртэз, мынэсьтым гуртме. Со отын сыӵе чебер легенда вань. Куке но, пе, тӥни та интые лыктэм шадра бамо, сак сямо, Кибья нимо воргорон. Ӵапак со нимлэсь потэм Шадрасак-Кибья гурт. Вот, татын куриське табере мынам но, Светалэн но гуртъёсыз сярысь история. О-о. Гуртъёсыз сярысь. Вот, Пичи Пурга ёросысь Пуро гурт сярысь верано ке, кудаз мон вордӥськи но будӥ. Вот, кин ке шуэ, вот, отын, пе, пуръёсты, пе, келяло вылэм шур кузя. Но милям, зэмзэ вераса, шурмы тань, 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 та пасьта. Куке но вал дыр паськыт, оло. Ай, тӧд, со шурмы кутсконзэ кыдёкысь ик уг басьты гуртмылэсь. Соин ик мон уг малпаськы, со туж паськыт вал шуыса, соин ик со легенда зэмос ӧвӧл дыр. Но мукетыз история, кудӥныз туж юн герӟаськемын мынам гуртэ, со вот гуртмы вӧзын нюлэскын вылэм лушкем вӧсяськон инты. Милям путём нюлэсъёс пушкын гуртмы вылэм. Христиан вӧсяськон инты, со туж, зэмзэ вераса, кыӵе ке но вот вӧсь но история, малы ке шуоно, отын куинь священникъёс ужало вылэм, совето власть со священникъёсты ыбылэ. И туннэ нуналозь но, вот со, ну, монастырь шуо гуртоос со интыез, отын гуртлэн шаез интыяськемын, со интыосты святой интыос шуо, гурт калык туж утьыса возе, туж сӥлы карыса, манак азбар, Михаил Атамановлэн но со сярысь гожъямъёсыз, гожъямъёсыз вань и туж, зэмзэ вераса, узыр история, но пумозяз копамын, эскеремын ӧвӧл. Оло, пенсие потӥ ке, гожъяло ай. Вот мон но туж осконэн улӥсько, пенсие потӥ ке, оло, куке соку но аслам вордскем гуртъёсылэсь историзэс тодо. Мон кык гуртлэсь нимзэ верало. Урдогуртын вордскемын, Шаркан ёрос со. Кионгопын азьланяз будэмын. Кионгоп, тодӥсько, туж чебер интыосын. Шаркан ёросысь гуртэ но, Урдогурт, Суроново. Кионгоп но со сыӵе гинэ улӥын, гопын. Котырак гурезьёс, нош со гопын. Кионъёс уло-а меда вал отын, уг тодӥськы. Но туж чебер интыос. Вот. Куке соку но тодо историзэс дыр. Тӥ малы шуиськоды, пенсие потӥ ке, кутском? Горнякысь али но уже со ваньмиське, Света. Горнякын но, Гозекын пиналъёс кутско ини историзэс эскерыны гуртсылэсь. Вот пинал дыръям кутске, шараяса верано. Вот мон али телевизор учкисьёсты но ӧтисько тӥни та гуртъёслэн историенызы тодматскыны. Можга ёросысь Гозекгурт но Горняк — бускельёс, соосты люке Лудӟы шур гинэ. Соин историзы но та гуртъёслэн полыстӥськемын. Гуртъёсын, татын улӥсь калыклэн ортчем сюресэныз матэгес тодматскон понна кожалымы школа музее. Кема аръёс ӵоже татын кузёяськиз шаертодонъя дышетӥсь Надежда Егорова. Со али пенсиын ни, но гуртъёслы сӥзем альбомъёсын тодматыны милям куронмылы пумит ӧз луы. Историез ваньмыз ик Горняклэн Гозекгуртысь кутске. Гозекгурт, верамзыя, калык верамъя, 1390-тӥ аръёсы кылдэм ни. Киров палась лыктӥллям гозек, шудья калыкъёс, ну, племена шуиськом вал азьло но. И соос лыктӥллям шур кузя, татчы интыяськиллям, кельшем дыр ини котыр гурезь ук милям. Яблок гурезь шуиськомы, Тансари гурезь шуиськомы, сэре нюлэс но матын, шур, Лудӟинка паськыт вылэм, чорыгез трос вылэм, пуксиллям ини. Иштуган, Яштуган, Бӧдёно, Сяла, со пӧлысь ик болякъёс потӥллям дыр, и али но милям со болякъёс вань на али, коркен-коркен, коркосын-коркосын. Со одӥг коркан пуксиллям ке, отын трос братъёс ке вылӥллям, соос ини вошъяськиллям собере. Эксэй Пётр Первыйлэн лыдчот калыкез нуэмезъя, 1710 арын гожтэмын ини Гозекгурт вань. Но ми сое доказать карыны ӧм быгатэлэ, Санкт-Петербурге гожтэт гожтоно вал дыр. Асьме понна так-то праздник ортчытӥмы, 2010 арын туж шулдыр вал, калыкъёс шумпотӥзы, историязэ верамы, тазьы шулдыръяськон ортчытӥмы. Горняклэн кылдэмезлы сӥзьыса вазь на таӵе шулдыръяськонъёс сярысь малпаськыны, укыр егит на. 1934-тӥ ар кутскон сётэ та посёлоклы. Татысь гурезьёсысь шедьто ӟечлыко известняк, со кулэ чугун поттон заводлы. Самой пересез альбом тани «История карьера». Со отысь ик, карьерысь, тани улэп на ай Сабитова Минзифа Сабитовна. Со 28 арын вордӥськемын, кожасько. Со Горняк чапак со из поттонлэсь, а? Из поттонлэсь. Нимыз. Со музъемзэ, пе, сётымтэ та Горняк интыын колхоз, «Выль улон» колхоз нимаське вылэм Гозеклэн. И со гожтэтъёссы архивын вань. Гожтэтэн куро музъемзэс, но отказ мынэ, уг сёто музъемзэс. Татын ферма вылэм. Гозеген Горняк вискын. Сыӵе, пе, нюр инты вал, пастухало, ыж вордо вылэм, кунян вордо ке вылэм фермаосын, ыж пастухало вылэм. И собере тӥни со музъемзэс жаля колхоз вылэм. Собере сюрес татӥ Труда урам милям Горнякетӥ мынэ. Со вал Ижысь Казане, Можгала тӥни со сюрес. Али вылэ ӝутэмын ук со. И вот со сюресъя корка пуктӥллям, нахально шуо. Юатэк, бумагатэк, и отысь нимыз Нахаловка, 1960-тӥ аръёсы гинэ горняк шуизы. Кин 60-эн, кин 64-эн, ну, 60-ёсы, 60 аръёсы ини горняк ним понӥллям. А так Нахаловка. А так Нахаловка нырысетӥ нимыз. Калыкъёсыз бичаллям котыр гуртъёсысь. Гожег гуртысь нош малы шуисько ӧжыт калык отчы но, колхозысь пе уг лэзе вал. Соин ик калык лыктэм, бигерысь лыктӥллям тӥни. Соин ик бигеръёсмы милям Горнякын туж трос. Соос ваньзы Гожег гуртын улэмын. Каждой коркан ке улылӥзы бигеръёс, шуо. Война ортчем бере кудӥз огез кошкиллям, тросэз татчы кылиллям. Тани. Ага. Первые дома посёлка, тӥни кызьы нюлэс нулло, пукто. Ага. Тани, 41 арын, тӥни, тани, та баракъёсын. Мон тани та 79 арын тани та баракын улӥ али. Визем берам отчы квартира сётӥзы вал. Надежда Егорова шаертодонъя материал бичаны кутскиз 30 ар талэсь азьло. Музейлы сӥзем висъетын люкамын узыр материал: школалэн историез, гуртлэн война вакытъёсы улэмез, дано адямиослы сӥзем альбомъёс. Бадӟым ужез нуонын дышетӥсьлэн матысь юрттӥсьёсыз вал пиналъёс. И тӥляд котькуд пинал озьы краеведение ужен выриз? Котькудаз, кин мылкыд каре, кин асьмеос быръиськомы, озьы, тани та марымъёс. Тани, тани та материал чисто нылпиослэн бичамзы. Али Надежда Егоровалэсь ужзэ азьланьтэ кивоштӥсез Диана Афанасьева. Та уж борды басьтӥськыны мылкыдыз пуромиз школаысь музеенызы тодматскыса. Надежда Аркадьевна егит дышетӥсьлы ваньзэ лад-лад валэктэ, возьматэ, кытын кыӵе материал кылле, мар бордын ужано на. Урамъёсысь фотографировать каремын каждой корка. Мынам малпанэ вал, со коркан кин улэ. Та мында тӥ уж лэсьтӥллямды ни, тае ведь бичаны кулэ. Шаертодонъя кружоклэн будӥсь адямиез дышетонын туж зол кужымез. Тае ӟеч вала Диана Афанасьева но. Музее бичам узыр материалъёс вылын пиналъёс эскерон ужъёссэс азинто, шаертодонъя олимпиадаосын вормисьёс пӧлын ветло. Трос эскерон ужъёс но нуиськомы, урамъёсъя но ужмы вань ини тани милям, пӧртэм мунёосъя но тани лэсьтӥмы ини ужъёс, кыӵе мунёосын пиналъёс шудо вал, пинал азьло дыръя тани, асьсэлэн пересь мемейёссы но, песянайёссы, соос дышето соослы, соослы туж тунсыко потэ, пиналъёс тодыны кулэ асьсэлэсь шаерзэс, кызьы со кылдэмын, маин со улэмын. Сое тодыса, мон малпасько, пиналъёс гажаны кутскозы золгес асьсэлэсь шаерзэс, данъяськыны соин. Котькуд гурт, инты, отын улӥсьёс тунсыко ас сяменызы. Мед гинэ шедёзы сое эскерыны мылкыд карись адямиос. Котьма ке но историез лэсьто адямиос. Данъяське асьме элькунмы, асьмеос но ужбергатӥсьёсынымы. Одӥгез соос пӧлысь Можга ёросысь фермер Галина Белозёрова туннэ милям студиямы. Ӟечбуресь, Галина Васильевна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Галина Васильевна. Куиньсветъёс. Ну, нырысь ик милям сюлмысьтымы тӥледыз ӟечкыламы потэ ортчем вордскем нуналэныды. Собере тани матэктэ кышномуртъёслэн дано праздниксы, соин но ӟечкыламы потэ. И вообще ӟечкыламы потэ тӥледыз тӥ вань шуыса. Тани та сяська тӥледлы. Бадӟым тау тӥледлы, тани мон торт вайи тоже тӥледлы. День рождения вал шуыса, и тани тӥледыз торт. Оло букетын чебересьгес, оло татын чебересьгес сяськаосыз. Ну, зэмзэ вераса, вот таӵе чебер тортэз ӵем уд адӟылы. Туж бадӟым тау луэ. Тани та вордӥськем нуналдэс, мон тодӥсько, тӥ ортчытӥды Москваын, тӥ бадӟым кенешонъёсы пыриськиды, одӥгез со Россиысь гурт нылкышноослэн огазеяськонзылэн ӧтчамез. Озьы. Кызьы мар со, мукетыз фермеръёслэн ӧтчамзы быдэс Россиысь, ведь? Ну да, съезд шуиське ини со, ӟуч сямен, ну. Вот озьы вордӥськем нуналдэс но тӥ ужаськоды. Эшшо кыӵе ужаськоды? Бон ужаськом ещё, да. Ку мон 14 числое отчы потӥ, 15-е отын вал ини, ну, съезд сельских женщин России, Безбудько Надежда Викторовна милям отын. 58 кышноос отын вал, и милям президент АККОР Плотников Владимир Николаевич. Отын ик вал тоже Россиысь Госдумае быръемын Максимова Светлана Викторовна. Ну, бадӟым делегация пукизы, и соос кыӵе мар ужо, ваньзэ веро, соос кыӵе сельских женщин кытын юрттыны быгато. И ми должны, конечно, ваньмы отчы, форум сельских женщин России, соос отын Оренбургын кариллям, но веразы вал, мынам отчы потэм ӧз лу. Одӥгез тоже огзэ мактазы, но отын ик вал со тоже, маялтэк нянь пыжнызы ӧв быгатэ шуыса. И со доры туж трос ветло тазьы практиковаться карыны школьникъёс. И со ваньзэ дышетэ именно Московской областьын. И на дегустацию со милемлы со няньзэ но сётӥз, веръям, и сыӵе приятно, сыӵе ик нянь кадь, да, но маялтэк пыжемын со. Сомында кышномуртъёс люкаськизы огазе гуртысь ужбергатӥсьёс, шуом, о. А кин маингес выре? Пӧртэм-пӧртэм удысъёсъя выро-а? Вообще шимес, отын одӥгез тани, ну, со корреспондентын ужа, тоже и журнал поттэ, да, а табере именно со «Мир сельских женщин России» со выпускать каре, со журналэз ини, со Оренбургысь, и тӥни со ветлэ. Огкытысь но, огкыӵе отрасльысь со кышномуртъёс отын вань. Конечно, и интересно, одӥгез тӥни озьы вераз тоже, ну, выступать кариз ини со съездын. Московский фермер, ну, мон, конечно, вопрос сётӥ ини, ферма пе пуктӥ, шуэ, и это вылаз пе выращивать карисько, тани тазьы ферма ӝужыт луэ, тракторъёс пыро, ладно, ну, пудоос сыло. Как раз второй этажаз пе мынам отын сяська пе будэтӥсько и томаты пе будэтӥсько и куяр, ну, кыкетӥ. И по секрету я... Теплица каремын ини солэн, теплица каремын второй этажаз, ну, солэн аслаз ик и бараны есть, шуэ ини со, озьы. Аслаз ик отын сметана но, переработка молока но вань ини солэн, полностью нянь но пыже, и что шуэ. Кин ке, кыӵе ке клиентъёсмес ветлэм мон доры, тани мынам магазинам ини, да, ми солэсь ваньмыз, ку солэн вордӥськем нуналаз, ми сое поздравлять пе кариськом. И соос пе ми доры ик пе ветло, кызьы ке но притягивать пе карыны адямиосыз. И табере как раз кошким ини обедэ но, и мон солэсь юасько ини, можно, шуисько, вопрос, всё равно тодмаськод ук ини огдэ отын, озьы-а, сомында адями пушкысь адӟиськод ук, кин тыныд куэ, подойти карыны. И кызьы, шуисько, первый раз тӥ быгатӥськоды, шуисько, сяська озьы, это, будэтыны, да. Первый арзэ ӧй быгаты, шуэ, малы, шуисько. Аммиак, ну, ведь всё-таки ӝутӥське, мынам пе проветриваться уг кар вал со, и сэрезэ уже мукет араз пе полностью лэсьтӥ, и табере помидор пе озьы будӥз, как будто в детстве пе помидор сиид, тӥни сыӵе пе помидоръёс вал, шуэ со. Ческытэсь. Ческытэсь пе. Отын со вентиляциос кариз дыр, вентиляция каремын со, ну, так-то со аммиак но куэ, шуэ. Ну, зато эсэпезъя кулэ ваньмыз. Да, да, эсэпезъя, ну, трос куэ вал озьы, чтобы уж со аммиакен медаз со, это, сяськаосыз со, помидоръёсыз куэ, всё, али нормально. А тӥ озьы ик лэсьтӥськоды ук гид али? Мон али выль гид лэсьтӥсько. Тӥледлы со тунсыко, тӥледлы но озьы каремды потэ табере. Да, да, интересно. Табере мон шуисько, а можно, шуисько, визиткадэс? Конечно, можно. Лыкты, возьмато, мон тонэ дышето, кызьы мар карыны, шуэ со. Мыным со туж интересно, раз мынам ай али ваньмыз ручной труд фермаям озьы. Пуктӥ ке мон, что мынам тракторъёс, это, тракторен мон сиён пырто, ну, тракторен киетто поттӥськом ини, ладно. И сяська будэтыны, чтобы соослэсь Московской областьысь татчы вайыны ини, Удмуртие. Кинлы ке нош ик уж шедёзы ведь теплицаын ужаны, ужан инты. Конечно, со сяська особенно мед будоз ай тынад фермад, да. Со туж приятно, второй этажтӥ отчы ветлӥд ке, дорад кадь ик со. А вот, Галина Васильевна, тазьы рос-прос ӝам-ӝам, кызьы шарканъёс шуо, Глазов палъёс вылӥзы, ӝам-ӝам басьтӥськись нылкышноос, гурт удысысь нылкышноос, кинъёс соос, кыӵе арлыдъем? Вот тӥ тани улыса-вылыса егит арлыдъем. Тӥ улыса-вылыса басьтӥськиды ни ужбергатон борды ведь. Ну, первой колхозын, конечно, милемыз адямиос, ну, анайёсъя, мон озьы верасько ук. Нэнэным тятёсы чуть-чуть юо ке, соос адямиос ӧй вал ни колхозын озьы ук. И монэ тоже соос озьы воспринимать каро вал, но мон шуи, чтобы мон медам ю, мон докажу, что мон всё равно адямие пото шуыса. В 93-м году фермере потӥ бере, и мон тодӥсько, что мон сое, если мон ӧй ке осысал да, ӧй ке осысал, ачим вуэ, мон ӧй потысал, конечно. Номыртэк но тӥ потӥды. Номыртэк. Мон одӥг скаллэсь кутски, одӥг ыжлэсь, одӥг парсьлэсь кутски, одӥг валлэсь ини. Ваньзэ оскыны кулэ аслыд, и мар ке но мед кариськод тани, да, но мон со ферма пуктыны ини, раз кредит кулэ со 5-процентный, мон со понна ветлӥ. Слава богу, пятницае мон дорын ӧй вал ай, Россельхозбанкысь бухгалтере звонить кариллям мон. Отын же со пуко ук министръёс, озьы, всякоез. И Россельхоз... Со съездын, а? Да. Агролизинг совещание соос первый нуналаз ик мон адӟиськод ини, кинъёс ай со кытысь, но пукиськод вӧзазы, озьы, озьы, шуисько, давайте, мыным ведь процент кредит кулэ ферма пуктыны и на покупку скотины, и мыным ми тоже, шуисько, трос ё сдать кареммы потэ, раз молока не хватает, шуисько. Весь отысь, ну, Белоруссиысь ё сомында нулло. А кредит сярысь веразы ваньмызлы кылымон, но басьтыны уг луы со 5 процентъем кредитэз, о? Да, да, и Ставропольский крайысь лыктэмын вал 38 фермер. Со султӥз, ну, бордоно кадь мужиклэн, учкиськод ини со шоры но. Все вань музъемъёсмес забирают губернатор и асьмелэн кызьы ке КОМОС вань ук ай, тоже бадӟым сельхозпредприятиосы, ну, всякой отын агрохолдингъёс, и губернатор пе со полностью соослы сётэ шуыса. А ми пе фермеръёс мар пе ужомы, и ваньзэ пе судэ сётэмын ини. И сомында 38 кузя вроде мукет марымъёсысь, ми тани 11 кузя республикаысь, да. Если пе тӥ милемлы ке ӧд ке юрттэ, ваньмыз отын, это, кизэ ӝуто, что, раз ми судэ сётэмын бере, АКОР, Ассоциация фермерских хозяйств, обязательно, шуэ милям опять Владимир Николаевич Плотников султӥз но, будем и на суды будем ездить, только бы отстаивать своих фермеров и защищать, шуэ со. Вань фермеръёс, то, что наболело, отын ваньзэ высказаться. Мон но думаю, по кредиту ваньмыз веро бере, тоже неудобно султыны ини. И мон лучше записка сётӥ ини но, ты записку дай, я тебе позвоню потом, шуэ. В начале марта, шуэ ини Плотников, ну, Ткачев Алексей Николаевич, со озьы-а? Александр. Александр Николаевич, да, милемлы со тоже съезд на войне, со ӝыны на целый день приехал к вам, шуэ, ну, неужто даже не верю, что столько пе фермеров сидит здесь в зале, шуэ со. И ну, это Ткачевлэн ведь аслаз сыӵе малпаназ, кызьы мар-а холдингъёс, агрохолдингъёс кылдытыны. Ваньмыз, да, и сэрезэ. Я пе тоже сперва даже не воспринимал, шуэ, то, что вот, ну, фермеры вот такие пе начинают с нуля, мар пе соос пе быгатозы, а всё-таки пе фермеры. Мон первой Союзмолоке тоже в Москве ветлӥ вал 7 февраля, да? Со отын тоже выступать кариз. Со шуиз, 40% фермеръёс молоко, ну, сёто шуыса, 40, 42, а таяз со шуиз ини 62, шуэ ини, озьы-а. И свиного мяса тоже много, шуэ со. И вот курятины тоже очень много, шуэ. Фермеръёсыз чапак-а? Ну, это верай ини со, да, и со али уже фермеръёс пала кариськыны, и давайте 20% пе, всё-таки 5-процентный кредит пе, чтобы всё-таки фермеры пе взяли, шуэ со. Гуртын тани уждэс но нуыны, со ик ферма но, гид но пуктыны, о ведь, йӧл кыскыны, келяны. Кулэ дыр ук юрттӥсьёс, визьмо воргоронъёс. Кулэ, ну, сейчас мон первой на совещание только отчы пыри, ну, это, кумыс, ну, в 10-м часу, раз мон доры лыктэ корреспондент, адӟиське, мон пе Матвиенко, шуэ, мон думаю, мар, что за это, ну, марым басьтэ. Кызьы пе тӥ, это, роль женщины, как, ну, в этом фермер, ну, фермером пе считаете. Может, роль женщины, как у мужчин, ми, шуисько, тоже и тракторын но, и машинаен но, шуисько, ужаськомы. Но без мужчин мы всё равно, шуисько, женщины слабые. Здесь технику, шуисько, ремонтировать надо обязательно без мужчин. Колесо менять женщины не смогут, шуисько. Опять бусыын тоже кышномурт номыр уз быгаты, озьы ук. Руководить со кароз, конечно, Матвиенкоез мон уважаю туж, то, что со отын ини но. Без мужчин, шуисько, женщинам всё равно плохо, шуисько. Надо мужчин иметь всегда. Слесари, плотники, всё ведь они, шуисько. Мы, шуисько, ладно, руководить можем. И везде, шуисько, можем работать, но без мужчин всё равно женщинам плохо, шуисько, в селе, шуисько. Ужъёс сьӧрын ассэ утялтыны, учкыны, нылкышнолыксэ шӧдыны вуттэ на. Фермер кышномурт. Фермер кивалтӥсь. Вуттӥськом, всё равно асьмелэн ини и парикмахермы но асьмелэн, и, это, марым кариськом но, и сразу 6-7 часын марым кариськом но, всегда, пожалуйста, Галина Васильевна, шуо. Мон шумпотӥсько, что маяллясь чебер, маяллян, конечно, ку маяллян, только киедысь потӥськод но, отыр буяськод, татчы уд лыкты ук, киедзын бордыськод, потӥське, тоже неприятно. И вот, захочешь, везде ваньзэ вуттод. 8-тӥ март но матэктэ, вот кыӵе кузьым тӥледлы нылкышно празднике тужгес, ну, возьмамон, дуно? Шумпотымон луысал. Мыным шумпотӥсько, куке мынам пудоосы ваньмыз сюдэмын ке, йӧл нуэмын ке, сдать каремын ке, ну, сыр заводэ мон отчы сдать карисько ке, сыворотка ваемын ке, и лымысь, и это, самый основной, уж ке умой, мынам но, это, сюлмам капчи со. Мынам ымдур тазьы ошкиз. Мынам пудоос сюдэмын мед луоз, кызьы мынам картэ шуэ, пудоос всегда дороже, шуэ, чем мон, и вон со озьы ик луэ, точно, пудоос сюдэмын ке, мон но спокойный. Но адями ачиз понна, ачиз сюлмаськыны быгатоз, нош пудоос быгатэ. Пудоос быгатэ, ноку но газет соослы уз тыры, а адями всё равно аслыз сиён пӧзьтоз. Ага. Всё-таки сӥзьысал тӥледлы ужды но шумпотон мед ваёз, семьяостылы но, матысь адямиостылы но тӥляд саклыкты мед тырмоз, кужымды соослы но мед тырмоз. Озьы мед тырмоз. Самый главный, али туэ мынам ферма пуктыны, тӥни сое лэзьыны, самый основной уж со мынам. Тӥледлы тоже, это, 8 мартэн поздравлять карисько, но асьмеос ещё пумиськом дыр ай, дай бог. Ваньзэ таӵе чебер Светаослы. Ваньзэ сӥзисько, чтоб тӥляд самый умой здоровье мед луоз, весь таӵе чебересь мед луоды. Удмурт артистъёсмес мед поттоды весь тӥ сцена вылэ, тӥ ке ӧд луысалзы, со сцена вылэ кӧня артистъёс поттӥды ини тӥ, тоже со ӧз луысал. И ваньзэ ми тодӥськом «Моя Удмуртияез», кытчы ке кыдёке кошкиськом ке, мӧзмиськом «Моя Удмуртияез». Всё-таки аслад удмурт, хотя мон ӝыныё верасько, и мон удмурт кылэз ӧй но дышеты но, и данъяськом асьме Удмуртиен, мон шуисько. Галина Васильевна, а кыӵе кырӟанэз ӵемгес возьмаськоды «Моя Удмуртияысь»? Ну, самый али первой Корнилов али самый умой кырӟа. Со кельше тӥледлы. Со кельше туж. Кырӟанъёссэ тодӥськоды-а, бӧрсяз кырӟаськоды-а, радио пыр? Кырӟаськом, всё равно дышетоно, конечно, и Анисимов но со туж умой, со Ерпечкоос но туж умой кырӟо, Плотникова но, Ганьков но, ваньзы умой кырӟо, асьме артистъёс кадь, нокин но шулдыр уг кырӟа. Ну, ми шумпотыса кузьмаськом тани али та кырӟанэз тӥледлы, ужды эшшо но шулдыр мед мыноз шуыса. Озьы мед луоз. Я, ваньзэ умойзэ тӥледлы, «Моя Удмуртия». Котыр ветлӥ, котырски, тон доры васьки, чагыр адӟи, синмаськи, тыныд чагыр син. Мусо уси синъёсад, мон тынад выйи, лушкем-возем дуннеяд мон соку уйи. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Котыр ин но вань дунне югак воректӥз. Тон ванен вань улонэ шуак воштӥськиз. Сизьым шур йылысь шудэ кариськы матэ, жильошмес шумпотонэ, лумонэн артэ. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Перейдя через грозных семь рек, встретил я тебя. Ты волшебным родничком стала для меня. Нежно в очи твои я смотрел, крепко притянул. Мне тепло, тепло от рук твоих, сердце так стучит. Мы с тобой зимой и лето сохраним, и любовь, и жизнь. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Лазеты на туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмы, сыӵе сюлэмы, сыӵе сюлэмы. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес. Гуртын возёно пудо-животъёс пӧлысь тросэз малпало дыр тужгес капчи возьыны чорыгъёсты шуыса. Но озьы гинэ ӧвӧл ай со. Ас опытысьтым тани вераме потэ, кызьы мон чорыгъёсты сопал дуннее келяны шедьтӥ. Мултэс трос сюдӥськем аквариумысь чорыгъёсты, туж валаса вордоно вылэм со пичи гинэ лулосъёсты но. Бон мар со веранэз, аквариумын чорыгъёс, а? А тыметын ке? Аквариумын зарни ук чорыгъёс. А тыметын? Тыметын эшшо но зарни, со ческыт сиёнъёс, ческыт сиён отын уя. Но пайдалыко но, шуо. О-о. Вот кӧня пӧсям ву кисьтоно дыр луэ соосты зэм-зэм утялтон понна. Ну, со понна кыӵе пайдалыко со сиён чорыг, чорыглэсь сиёнъё, но ведь маин со пайдаё, малы сое одно сиёно, кыӵе отын суретъёсыз, витаминъёсыз но микроэлементъёсыз вань, та сярысь азьланьтомы вераськонмес кунэнымы. Сиёзы меда нылъёс чорыгме? Ческыт. Нылъёс! Нылъёс, ойдолэ чорыг сиыны. Ой, ческыт чорыг, а? Си. Си, си. Одӥгзэ си. Си, одӥгзэ си. Ме. Визьмо книгаосын бугыръяськыны кулэ луоз, кыӵе чорыген сюдоно нылпиез. Ну, бадӟымзэ но. Интернет но книгаос оло мар но гожто, оло мар но вералозы, умойгес дыр луоз, ӧнерчилэсь мон юай ке. Ӟечбуресь, Елена Аркадьевна. Тӥ тодӥськоды ваньзэ чорыг сярысь, и нылпиосты сюдон сярысь. Тон ми нылпиосын пӧзьтэм минтай сиыны тыршим. Эскеризы но куяса кошкизы. Кык но ӝыны аресъем нылпиослы. Кыӵе тӥ дэмласалды мыным тани анайлы кадь? Маин сюдоно, кыӵе чорыген но кызьы сое дасяно? 9-10 толэзьысен пиналлы нырысетӥзэ кулэ сётыны чорыг. Но минтай, судак шуом, треска, сыӵе морской чорыгъёс соос тупало пиналлы нырысетӥзэ сётыны. Мар чорыг пушкын пайдаез вань? Отын, тани шуом, белок сомында ик, кӧня со кунян сильын. Но кунян сильлэсь но чорыг силь небытгес. Небытгес бере сое кема дасяны кулэ ӧвӧл. А кема дасяно ке, отын олокыӵе но витаминъёсыз быро, шуом ини, ичиомо. Нош кема ум ке дасяське, ваньмыз со ми пушкы пыроз. Кыӵе отын витаминъёс вань? Ваньмыз, тани шуом, ваньмыз ӧвӧл. Куд-огез витамин В вань отын. Витамин Е, витамин А. Ну, самой-самой кулэез, дыр, со витамин Д. Али хоть кин тодэ, витамин Д кулэ пичиослы но, бадӟымъёслы но, со утё олокыӵе но пуш висёнъёслэсь, арлыдоослы со малы кулэ, олокыӵе но пӧртэм секыт висёнъёслэсь, со, тани шуом, яке утё, яке капчиятэ. Зарезь чорыг, яке шур чорыг. пайдаез тросгес луэ. Зарезь чорыг со, ну, бадӟымгес но луэ, пичи пиналъёслы сое дасяны но капчигес. Но асьме татысь кутэм чорыг, отын ӵемысь луэ, олокыӵе но висён сётыны со быгатоз. Вань сыӵе висён описторхоз. Вот, а заражение милям асьме шуръёслэн бадӟым, шуо. Соин ик со чорыгез кема пӧзьтыны кулэ, яке сылалтыны кулэ, сыӵе трос сылал поныса. Пиналэз сыӵе чорыгъёсын уд сюды, озьы шуом ини. Сэре солэн туж трос векчи лыосыз, со ласянь но кышкытлык вань. Соин ик ми ӵектӥськом зарезь чорыген сюдыны пиналъёсты. Берло бадӟымгес будыса, соос быгатозы ини мукетъёссэ но сиыны. Но пичиоссэ тани, шуом, куке со чорыг анай пыр ӝӧк вылэ вуэ, пичиосты сюдыны зарезь чорыген. А пайдалыкез соизлэн но, таизлэн но вань. Уж бергатӥсьёс тыметъёсын чорыг будэто, тӥни соослэн пайдазы вань. Ваньзэ тодӥсь интернет вера, чорыг, кудӥз будэ зарезьёсын, со пайдаёгес. Тазэ мон чылкак валэктыны уг быгаты. Пыжем чорыг но туж пайдаё, шуизы нылпиослы, али эскером. Нылъёс! Нылъёс, ойдолэ! Ну-ка, ну-ка, попробуем. Ну-ка, ну-ка. Ой, ческыт-а? Всё, покажи тарелочку. Пустая тарелка. Всё. Всё. Всё, да, молодец. Чорыглэн пайдалыкез, сое вордонын пумиськись шуг-секытъёс сярысь вераськыны туннэ ми студиямы ӧтимы Вотка ёросысь Пихтовка гурт возёслэсь тӧрозэ Георгий Крыловез. Ӟечбуресь, Георгий Степанович. Ӟечбуресь. Ну, нырысь ик туж шумпотэммес вераськом тӥ дорамы вуиды шуыса. Туж бадӟым тау дырдэс висъямды понна. Тӥледлы тау. Адӟимы, макем пайдалыко вылэм чорыг шуыса, о ведь, но зэмзэ вераса, малы меда асьмеос сое сыӵе ӧжыт сииськом? Тодӥськом ке но, со пайдалыко шуыса. Тодӥськоды, таӵе цифраос вань. Врачъёс шуо, адями сиыны кулэ, пе, 18,7 килограмм арын, одӥг арын. Асьмелэн али со норма сярысь вераса, луэ 12-14 килограмм. Чорыг уг тырмы на ик. Куд-огезлэн сомында уг но луы дыр. Ну, озьы дыр. Асьмеос тышкаськиськом ведь Советский Союзэз, озьы ведь. А отын 10 миллион тонна, 10 миллион тонна чорыг будэто вал. Будэто, кутыло вал. И если малпано ке, тани та чорыг тырме вал асьмелы. Али ӧжытгес? Али 3 миллион, 4 миллион тонна Россия будэтэ, кутэ, если люконо ке, со луэ 4 миллион, тырме кадь, 22 килограмм луэ кадь. Но 2 миллион тонна чорыг кошке, кызьы ай, кунгож сьӧры. Кунгож сьӧры. 4 сюрс тонна кошке, кызьы ай со, мясокостной пызь, а мар-а шуом сое. И кыле на ик туж ӧжыт. Асьмелы отысь, западысь ваё 1 миллион тонна таӵе чорыгез, кудӥз отын соос уг сиё. Со селёдка, и асьмелы ваё на ик таӵе чорыгез, ставридэз. И луэ 12-14 килограмм гинэ. Но тодӥськоды, вань на ик уга, кызьы ай шуом, чорыг морской, чорыг пресноводной. Вот. И асьмеос со пресноводной чорыгез сииськом только 3-5 процент, а кулэ 25-30 процент нормалэсь юаса. Вот та чорыг уг тырмы. А малы сомында асьмелэн шуръёсмы но кадь, о ведь? Мыным потэ, берло дыре шаерамы чорыг вордонъя предприятиос но йылӥзы кадь шуыса. Ас вакытаз Каме но нимысьтыз чорыг но лэзьязы вал малёкъёсты. Ижпурдэ но лэзьязы. Столовикъёсты. Ну, тодӥськоды, если лэзьязы ке, лэзьязы, конечно, лэзьязы, да, но ӧжыт лэзьязы. Вот. Ӧжыт. Вот. Асьмелэн вот Пихтовка чорыгез будэтэ. 120 тонна Пихтовка сярысь но будэтыны кутскизы ини. Сьӧлта районысь туж трос эшъёсмы ужало отын. Али Вотка районын тоже ужаны кутскизы ини. Грахов район, Каракулино вань. Грахов районын кутскизы ужаны. И 120 тонна тырме ини. Но если, да, 250 тонна ещё камской чорыг луэ, асьме доры вуэ. Вот если тӥни со чорыгъёсты ваньзэ люкаса адямиослы сётӥзы ке, луэ 129 грамм адямилы гинэ. А кулэ, араз, а кулэ 4 килограмм. И чорыг уг тырмы. Ну, со ласянь тӥляд предприятияды ужасьёслы удалтӥз дыр, о ведь, тӥляд кӧня чорыг сиё араз ужасьёсты? Соослэн парсьсэмзы потэ дыр. Тодӥськоды-а, ми со, значит, ӧм на ик, кызьы ик шуом. Статистика одно. Ӧвӧл на ик статистика, но мон малпасько, одӥг кадь вообще чорыгез сиё и Пихтовкаын но, и Воткинскын но, Ижевскын но, малы ке шуоно, сам чорыг уг тырмы, да, чорыг уг тырмы. Но мон малпасько, умой со, что берло аре туж тросэз кутскизы малпаны, что чорыг со кулэ шуыса. Ну, и учёнойёс но асьсэ ужзэс лэсьто, малы ке шуоно, если 18 но 7 килограммлэсь ӧжыт чорыгез кутски ке сиёны, шуо, ньыль аминокислота пе уг тырмы, и 60, ну, вещество, элементъёс, и адями уже, ну, озьы ик умой уг улы шуыса. Вот со сярысь ми вераськиськом, вот журналистъёслы но вераськиськом, вераськиськом студентъёслы но, и тодӥськоды-а, вообще-то, кыӵе ке уже вамышъёс кутскизы но, отчы мыныны. Асьтэлэн ӝӧк вылады, Георгий Степанович, ӵем луылэ-а чорыг? Мон, тодӥськоды-а, туж селёдкаез яратыса сисько. Вот. Малы ке шуоно, и учёнойёс тоже шуо. Адями, кудӥз улэ кызьы ке море котырын, со сиыны кулэ трос пресноводной. Да, пресноводной чорыгез. И адями, кытын улэ кызьы ке асьме котырын, со сиыны больше кулэ зарезь чорыг. Вот, чорыгез. А кызьы но мар муген тӥ чорыг вордыны кутскиды? Ну, туж та бадӟым история. Если асьмелы интересно, если мы так вералом но. Тодӥськоды-а, вот сыӵе информация вань. Вот мон Москваын дышетскыкум учкылӥ вал библиотекаын, и отын шедьтӥ кык век талэсь азьло Глазовский уездысь мещанинъёс пе чорыгез будэто вылэм, иже доскаысь лотокъёс лэсьто, и отын линь, мукет чорыгъёсты будэто вылэм, будэто шуыса. Вот. А асьме Россиын туж кутскизы ужаны, кызьы шуод, ну, 1930-е годы, кызьы шуод, 30-тӥ аръёсы. 30-тӥ аръёсы кутскизы туж трос рыбхозъёс лэсьтыны, чорыг будэтон пудъёс лэсьтыны кутскизы. А вот точно Удмуртиямы асьмелэн таӵе цифра вань. 1949-тӥ арын Поликарп Степанович Перевозчиков мынэм асьме республикаысь Ивановской области и валъёсын, урбоосын, бочкаосын вуосын 100 пар производительёс карплэсь отысь одӥг толэзь ваем. Вот. А со выл карпъёс вылӥллям тӥ асьме доры? Ну, сазан вал дыр, а карпъёс ӧвӧл вал. Вот сыӵе вот информация архивын вань ше. И мон сое вообще-то кылӥ вал, кызьы ке студент дыръя вералзы вал, что Ивановской областьысь пе Удмуртие вуэм, но уг тодӥськы вал, кин ваиз. И 1984-тӥ арын Таллинфильм лэсьтэ вал, кызьы ке Пихтовка кызьы ужало шуыса. Ну, фильм, а мар шуом, да, документальный фильм, да. И отын, куке соос лэсьтӥллям, милемды ӧтизы отчы и шуизы: учке, шонер-а лэсьтӥмы шуыса. И отын вал Москваысь специалистъёс, Министерство сельского хозяйстваысь, Дронова сыӵе Ирина Васильевна. И учким, и со шуэ: вот, Георгий, а вот тӥляд Удмуртиын туж, туж умой специалист вань, Перевозчиков Поликарп Степанович, кызьы со улэ? Мон сое тодӥсько вал, тогда, ну, тодӥсько вал, со сыӵе адями шуыса. И, а мон шуисько: а малы юаськоды? А вот первый раз вот со тӥляд отчы карп лэзизы шуыса. И отысь Таллинысь вуи, мон сразу шедьтӥ Поликарп Степановичез, и тодӥськоды-а, вот асьмеос улӥськомы да адӟиськом адямиосты, и, ну, малпаське, кызьы со визьмо адямиос. Пичи гинэ пересь мурт. Сое туж шуг кылыны, малы ке шуоно, ну, сыӵе куараез со. Вот. Ужа вал асьме министерствоын. Со сярысь верасько адямиос, ну, Поликарп, Поликарп Степанович шуо вал. И, ну, кызьы ке пересьгес ини, и мон шуисько: Поликарп Степанович, тӥ-а вал со? Мон. И со вераз уже, кызьы соос быдэс вот тол озьы лэзиллям, и соос ведь, кызьы, сӥзьыл вайиллям Можга районэ, Грахово районэ, Алнаш и Кизлер районэ, и соосты ваньзэсты отчы кельтӥллям. Да. И вот Пихтовкаын куке кылдыны кутскиз уже чорыг, отчы ветлӥмы на ик, пурдъёсты лэзимы, и вот али Пихтовкаын производительёс, кинъёс уло карпъёс, соослэн, кызьы, сизьыметӥ уже поколениезы со карпъёс, кытысь, кудзэ Поликарп Степанович ещё вайиз вал. Вот тодӥськоды-а, вот тросэз ведь калык уг тоды вот сыӵе историез. А ещё вераны кулэ на ик, асьмеос вот улӥськом 21-тӥ веке, шуом. Вот асьмеос али тышкаськиськом коммунистъёсты, советской улонэз тышкаськиськом. А если малпано ке, 1961-тӥ арын, вот, август толэзе постановление вал, вот архивысь мон сое басьтӥ, малпасько, вот, ну, кыӵе визьмо адямиос вылэм. Соос уже соку, со аре уже лэсьтӥллям, лыдӟиллям, вот что Ижевский, Камбарский, Пудемский, Воткинский прудъёс, если отчы чорыг лэсьтоно, лэзизы ке, соос, пе, 20 000 тонна чорыг сётыны быгатысалзы. Колхоз и совхозъёс вал азьло уга. Отын 200 прудъёссы вылэм. Вот. Если отчы ещё чорыг лэзьысалзы ке, соос ещё 900 тонна чорыг сётысалзы на ик. И уже соку Пихтовка ещё ӧвӧл на ик, Пихтовкаез лэсьтыны кутскизы 1977, да, аре. И вот соос лэсьтӥллям на ик, проект лэсьтэмын вал со Пихтовка, Арлеч, Тум, Казаска, Кырыкмас, Малый Сепыч, Пудем, Октябрьский и Графский конезавод, вот шуом, и соос ещё 2000 тонна сётыны кулэ вылэм. Вот если лыдӟыны кулэ, лыдӟиськод ке, луэ 4 килограмм вот со чорыг, кудӥз, если вот коммунистъёс луысалзы ке, советской власть луысал ке, может быть, и асьме со прудъёсмы луысал. Вот, а лэсьтыны кутскизы только Пихтовкаез, лэсьтӥзы Пихтовкаез. А малы меда уг басьтӥськы, кыӵе шуг-а, мар-а соин вырыны? Ну, шуг, али мукетгес, мукет сяменгес лэсьтыны кулэ, малпасько, малы ке шуоно, всё-таки со туж дуно уж. И али ми вот тоже, шуом, сыӵе расчётъёс лэсьтӥмы вал. Та мында чорыгез будэтыны сейчас али мукетгес ласянь будэтыны можно, мукет технологиосты, да, кутоно вал. Али технологиос уже мукетгес, умойгес луизы. И Пихтовка, ну, то есть Пихтовка уже, тодӥськоды-а, али ведь вераны кулэ, вот Пихтовкаын чорыг будэтӥсьёс али сомында нокин Россиын уг басьты одӥг гектар вуысь. Вот. Со паймыса уло вот и Москваысь специалистъёс но, и Ростовысь, Ростов-на-Дону специалистъёс но, потому что вот ини югын всё-таки чорыг тросгес будэто. И куинь совещание уже лэсьтӥзы Пихтовкаын, малы ке шуоно, вот, и учёнойёс но, вот, Москваысь учёнойёс но паймыса уло, со, пе, расчётъёсын Удмуртиын сомында чорыг будэтыны ӧвӧл, уг лу шуыса. А Пихтовка, вот, али асьмелэн Россиын одӥг гектарысь басьто 9 центнер чорыг. А ми басьтӥськом 30 центнер. И соос паймыса уло. Куинь пол трос. А тӥляд асьтэ тӥ маин ке но, кыӵе ке но препаратъёсын сюдӥськоды? А вот ӧвӧл. Ми сюдӥськом соосты и чабей, и йыдыен. Йытысен-а? Да. И прудэ куяськоды-а, мар-а? Комбайн, да. И, ну, вань сыӵе технология. А соосты учёнойёс шуо, наоборот, озьы сюдыны ӧвӧл кулэ, пе, сюдыны кулэ, шуо, комбикорм, вот, кыӵе ке составзы мед луоз, что и белок но там, и мукетыз но компонентъёс мед луозы шуыса. Вот, и со шуо, что чорыг пе тӥни та умой сиёнэз сие, кошке, шуо, зону комфорта учёнойёс, значит, зону комфорта, отын пе соос кутске, то есть сиське, будэ отын. Вот, мон малпасько, ну, Пихтовкаын, слава богу, что чорыгъёс лыдӟо кандидатской ужъёсты, докторской ужъёсты, малы ке шуоно, сыӵе зонаосты милям ӧм шедьтэ, наоборот, ой, шуом ик, сётӥськом туж соос понна урод сиён. Вот. Соослэн гужемъёссыя. Да, да, да. И чорыг, наоборот, умойгес будэ, и мон верай вал учёнойёслы, тодӥськоды-а, учкыны кулэ, милям кызьы ке дырмы уг тырмы, учке ик, сётӥськом, значит, вот это, шуом, йыдыез, и чорыг умойгес будэ шуыса, соос, это, рассуждение, уг оско? Уг оско. И куке уже сыӵе луизы там цифраосмы, 30 центнер одӥг гектарысь, соос учкизы, ну, кызьы луыны ке пе ӧвӧл кулэ. А ми малпаськом, ми эшшо так, кызьы ке мукет сямен сётӥськом тӥни та кидысъёсты. А чорыглэн уг тырмы, вала чорыг, шуом, уг тырмы маиз ке со отын. И чорыг кутске утчаны, маиз уг тырмы вуысь. А ву мукет сямен кутске ужаны со бӧрсьы. Малы ке шуоно, вот, если учёнойёс сямен вераса ке, сыӵе вань принцип Ле Шателье, шуо химикъёс. Вот. И со принципъя чорыг туж трос басьтэ вуысь, а ву трос берыктэ, тросгес басьтэ, берыктэ. Вот со сыӵе явлениез шедьтӥм Пихтовкаын, и вот со явление 30 миллион просто, кызьы ке шуо, миллионлы подарок сётэ каждый аре. Ну, тани мон валасько, скалъёсын вераськыны луэ, парсьёсын вераськыны луэ, кунянэн. Вешаны луэ. А чорыген, соос чорыген, кылдэмын, чорыген, малпасько, ещё интересногес ужаны, малы ке шуоно, кыедзэ утялтоно, тодӥськоды-а, даже уж бӧрсьы, кызьы шуом, цифраос пото. А со цифраосын, кызьы ке, шумпотон басьтоно. Ну, шумпотон и обмануть, кызьы шуом, пӧятыны уд быгаты, малы ке шуоно, всё-таки тани та цифраос возьмато, что тазьы умойгес ужаны, а тазьы ужаны уг яра шуыса. А, Георгий Степанович, малы карп? Малы мукетыз чорыг ӧвӧл? Соос кӧня пӧртэм. Стерлядь малы ӧвӧл? Форель. Вань чорыгъёс. Ми кутским вал карп сяна но, форель но лэзем вал, пелядь лэзем вал, лэземмы вал на ик белый амур, вот сыӵе чорыгъёс вань, и толстолобик. Тодӥськоды-а, мар луэ? Вот сыӵе, опять же, учёнойёс шуо, сыӵе вань коэффициент, шуом. Коэффициент, да. Если кызьы чорыг будэ, сыӵе коэффициент. Вот если карп сярысь верано ке, вот со коэффициентэз если как бы одӥг цифралы басьтоно ке, вот мукетъёс чорыгъёс куинь-ньыль даслы, кызьы ке, ӧжытгес будо. И соослы будэтон понна тросгес ужлэн тырмытонэз тросгес луэ. И соин ик, трудоёмкий. Да, да, соин ик карп со сыӵе эталонной, шуом, чорыг. И тодӥськоды-а, ещё одӥг вань на ик. Если форель дуныз солэн 250-300 манет ке, то милям карпмылэн 125 манет. И асьмелы ведь туж ик, кызьы ке со, адямиос трос ӧвӧл на, адямиос, кудъёсыз и 1000 манет басьтыны быгатозы, а соин ик малпаськом, ми туртӥськом сыӵе чорыгез будэтыны, кудъёсыз, кудзэ басьтозы тросэз адямиос, да. Пайдалыкезъя нош кыӵе со? А тодӥськоды-а, мон малпасько, али вот вообще асьме Россиын чорыгез будэто, хозяйствоос будэто ке, если тани та чорыг вуэмын ке прилавке, вот ваньмызлы можно шуыны, басьтыны кулэ та чорыгез. Малы ке шуоно, таӵе вот, шуом, контроль, кудӥз вань асьме Россиын, ӧвӧл Западын но, Америкаын но ӧвӧл, некытын но ӧвӧл. Малы ке шуоно, каждый партиез, кудӥз кошке ми дорысь, отын, тодӥськоды-а, и ваньзэ эскеро. Да, санэпидемстанция, вот, точно химиез ӧвӧл. Яке химикатъёсын но химиез ӧвӧл. Вот мон шуисько, соин ик, кызьы ке, куке шуо ведь, Россиын, пе, значит, сиыны ӧвӧл сое, уг яра тае сиыны, пе, уг яра. Мон малпасько, всё-таки самой ческыт и самой чылкыт, если вань ке мар ке асьме планетаын, асьме со Россиын луэ, поэтому соин кышканы ӧвӧл кулэ. Ӝоггес мед будозы, кӧйгес мед луозы, бадӟымгес мед луозы шуса, маин ке сюдӥськоды дыр ук нимысьтыз? Стимулятормы ӧвӧл, ми только сюдӥськом соосты, ещё раз шуисько, вот это ӟучен вераса ячмень, пшеница, ӟучен вераса, вот это. Чылкыт. Да. Ну, мыр, асьсэос шедьто-а? Тодӥськоды-а, соос сиё, соос, мар, вуын луэ. Георгий Степанович, нош тодӥськоды-а, Ижкарысь гурт возёсъя академиын али, ну, егит тодосчиос, шуом, ведь сыӵе малпазы карплэсь колбаса поттон технология, проектсы вань, тӥледын ӵош лэсьтэмын дыр со, ведь. Кызьы учкиськоды вот тани та ӵектослэн, проектлэн азьланез шоры? Тодӥськоды-а, вот, да, умой со уж, туж умой. Мон тодӥсько, отын кутскизы лэсьтыны, и Алнашын даже кутскизы вал лэсьтыны. Мон просто малпасько, тӥни со ӧжыт на ик, лэсьтыны кулэ и колбаса но, лэсьтыны кулэ, это, кызьы ай со, копчение лэсьтыны кулэ, лэсьтыны кулэ, кызьы ай специально кезьыт интыосын возьыны со чорыгез, шӧдскыны кулэ. Малы ке шуоно, вот, асьмеос вераськом, малый бизнес кулэ, пе, лэсьтыны, асьмелэн со малый бизнесмы уг тырмы, малпасько. Кулэ. Вот, да. И сыӵе система кылдытыны кулэ, вот ми дышетӥмы сейчас, али умой быгатӥськомы чорыг будэтыны. Вот, мон малпасько, вот ми кулэ чорыг будэтыны только. А вот чорыг будэтэм, вот кытчы со, кытчы кошкоз, кытчы. Кин мар сое кароз, да. Кылдытыны кулэ, усточиос луыны кулэ. Кылдытыны кулэ, вот, сыӵе адямиосты дышетыны кулэ соосты, чтоб мед ужазы соин. Ну, мар ке но али люкетэ соос огинтыязы, ой ведь. Малпанъёс вань, но уж кытчы ке уг. Вань. Ну, тодӥськоды-а, милям асьмелэн планъёсмы трос на ик. Вот али вот 1200 тонна будэтӥськом ке карпъёсты. Вот али кык аспирантъёсмы милям ужало. Вот соос ещё 500, ну, сыӵе ужез ужало, 500 тонна тросгес арын будэтом на ик чорыг шуыса малпасько, малы ке шуоно, ну, куке ужаськод, ведь всё равно адӟиськод вот татын, вот, кыӵе ке вариантъёс вань на ик, татын можно тросгес чорыг басьтыны, можно быгатом шуыса. Соин ик мон шуи соослы. Вот если тӥ вот кандидатской или докторской ужъёсты лэсьтӥды ке, но вот 500 тонна ӧд ке сётэ, мон шуи, можно шуыны, тӥ учёнойёс ӧвӧл. А вот если тӥ... Корочкады липовой. Да, а вот если тӥ уд быгатэ кандидатской, докторской лэсьтыны, а вот 500 тонна быгатӥды ке сётӥзы, вот тӥ луоды великий учёнойёс, шуисько. И очень, наверное, луыны кулэ не только вот со чорыг понна гинэ но. И музъемын ужанъёсын но, да, скалъёсын но ужаны. Малы ке шуоно, со наука кылдытыны кулэ выль уж. Наука кылдытыны кулэ, значит, кыӵе ке достижение мед луоз. Вот. Мон малпасько, если озьы луиз ке, и уж но луоз, и адямиослэн ужзы но луоз. Пайдаез мед адӟиськоз, уже кутымон улонын адӟиськись. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, туж тунсыко вал вераськон, мон нырысьсэ чорыг королен пумиськылӥ. До того карп сием потыны кутскиз. Мон тӥледлы ӧтисько пихтовка, ӧтисько тулыс, малы ке шуоно, соку кутске ужаны. Карп уже кызьы ай кумыйыз лыктэ, отын аппаратъёсмы вань, адӟоды, и, может быть, даже кутоды аппаратъёсты, и возьматозы, туж умой луоз. Туж бадӟым тӥледлы. Оло нош карпен шыд но сюдозы. Тау, Георгий Степанович. Тау. Азинсконъёс тӥляд ужады. Тау. Тӥледлы туж бадӟым тау. Воргоронъёслэсь но кышномуртъёслэсь нуналзэс туж шулдыр ми пумитамы Ижкарысь одӥгаз кафеын. Калык юалляськонлы, «Адӟем карымон» нимо калык юалляськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥм. Тӥляд малпамъёстыя, куараостыя быръем пӧртэм удысъёсъя адӟем карымон вить нылкышноосты но вить адӟем карымон воргоронъёсты пусйимы, ӟечкыламы, сӥлы каримы ми. Та шутэтскон интыын, одӥгаз шутэтскон интыын туж шулдыр ортчиз ӝытмы. Учкисьёсмес гочатон понна пичияк гинэ, вакчияк люкетсэ та шулдыръяськонысь али возьматом. Омыр ветлӥське кырӟанэн, залын весь бергало, бергало. Я вай асьмеос но туннэ ваче ик кутскыса поръялом. Я вай асьмеос но туннэ ваче ик кутскыса поръялом. Крезьгур ӧръяське жингыра, гаде палькиське тулкымен. Тыныд сюлмы но шера, пыдлось усьтымтэ мылкыдме. Тыныд сюлмы но шера, пыдлось усьтымтэ мылкыдме. Ӝытысьтымы рос-прос адӟытонэз возьматомы вуонояз пумиськонамы, нош туннэ мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ ӟечсэ. Ӟеч луэ. Малпам ужъёсты мед быдэсмозы. Таин мон но, Светлана Пикулева, шуисько вуоно пумиськонъёс дорозь. Мон но, Светлана Кибардина, итӥськисько эшъёсы борды, шуисько тӥледлы ӟеч луэ, эшшо ӟечкыламе потэ на тӥледыз вуэм тулысэн.